Inspiration for future generations of police officers. Ngunya na taon ang ikawalong komemorasyon sa heroismo kan Fallen 44. Sa padagos na pagbisto sa mga ini, kasubagong aga, nagkaigwanan wrestling ceremony ang Bicol PNP sa Campo General Simeon Ola. Kasabay kan komemorasyon, pigrumduman kan Bicol PNP sinda Patrolman Ryan Atos, Police Staff Master Sergeant John Teston, asin Police Staff Sergeant Nikki Codera na nagbuwis kan sa indang buhay hulikan sa indang serbisyo. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., Force Commander kan 1st PMFC Albay PPO, nung kama tutumbasan in anuman na bagay sa kinaban ang heroismo kan mga pag-iriba niya sa trabaho. In honor of the SAF 44, not only the SAF 44 but our fallen comrades from the Regional Office 5 who are also have fallen during the conduct of operations like service of warrant during combat operations, just like what happened in Dumagmang, what happened in the personnel of Masbati who are serving a warrant of arrest to members of CTG. Magigirumdoman, Enero 25, 2015 kan makaengkwentro kan pwersa kan gobyerno ang grupo ng mga rebeldeng grupo sa Tokinalapaw, Mamasapa no Maguindanao. Para kay Tagtag, orgulyo kan sa indang hanay ang SAF 44 na nagpahiling kan sa indang paninindogan maski buhay na ninda ang karibay. We are actually very glad to see again the relatives of our fallen comrades kasi yun nga, sila naman talaga ang kon natin dito, binibigyan natin ng tribute yung mga families and relatives ng ating fallen comrades na hindi na natin masusubalitan pa yung mga hinanakit at saka sakit na kanilang nararamdaman. Dugang panitagtag, importanteng da imalingawan ang nangyari sa SAF 44. Simbolo da kaya ang kagadanan kan sa indang pag-iriba sa dayupot na pagkamot ninda sa trabaho asin sa nasyon. Asin sa nangyari sa indang dating mga pag-iriba, nagkaigwasin danin mas pusog na pwersa urog na pag-abot sa mga combat operation. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.